Valentine's Day punchi ase aro itu opor saman laga mega sale special offer bi dibole ase L Heritage Shopping Complex, Hong Kong Market, Dimapur te Naga entrepreneurs dukan kuria khan para. Mega sale tu kali Saturday February 10 para Tuesday tak special offer dibo kuishe, rupees 99 para shuru kuri kena rupees 1499 tak. Ahibi details report sabo reporter Adona logote. Naga manu bishi bhag China te jaina shopping kuribole mon thakile bi jabo napare. Hoile bi chinta nakuribi, Dimapur te moi Hong Kong market te apni khan ke explore kuri kena ajikali moikhan specially yate L Heritage Shopping Complex te taikhan etu mega sale kuri kena kali Saturday pra shuru kuribole ase de. Taikhan laga offer bi bishi bhal ase aro moikhan etu specially yate L Heritage Shopping Complex te first floor aro second floor te moikhan Naga entrepreneur khan he etu dukan chulai kena Bangkok, Thailand, Hong Kong pra bi saman ani kena yate taikhan bikai ase. Apni khan flight ticket loi na Hong Kong te, China te najaile bi yate saman tate ki ase sob pai jabo. Aro etu opor te spring season ahi ase, Valentine's Day laga special offer bi taikhan di ase. Sob manu apni khan interest ase koile etu Hong Kong market bitor te etu Jack and Jill laga napungcha age te apni khan left loise koile etu L Heritage Shopping Complex Hong Kong market te pai jabo. Aro taikhan etu banner di kena alag alag taikhan laga etu dukan te special offer di ase de. Cameraman etu dikhai dibi aro ena hoina moikhan first floor, second floor te jai kena taikhan laga dukan bitor te saman ki ki ase etu bi apni khan ke dikhai dibo. Apni khan ene aji nimite moikhan Hornbill TV sai kena apni khan ki ki saman dikha te bhal lagise koile apni khan yate walk in kuri kena taikhan etu offer mega sale kuri kena taikhan etu offer 99 rupees pra 1499 mojot te taikhan etu saman alag alag accessories etu food items hobi, kapra khan sob taikhan etu dibole ase. To cameraman follow kuri kena moikhan yate apni khan ke first floor aro second floor te moikhan Naga entrepreneur khan he dukan kuri kena thaka laga etu dikhai dibo. To moikhan etia first floor te punchi jaise aro first floor te Sam Collection etu dukan first dukan ase moikhan Naga entrepreneur la. Cameraman alop dukan laga etu taikhan ki ki saman lagai na ase dikhai dibi. Specially etu maiki khan laga wear khan he taikhan etu ani na etu first floor tu etu ase de. Etu piche te moikhan aro second floor te bi jabo. Ena hoina yate moikhan Naga entrepreneur khan ke bi taikhan la saman opor te bi moikhan kotha kuribo. Iman time nalobo, explore kuri kena dukan alop alop apni khan ke dikhai dibo. Aro ki ki collection bi ase, ki offer di ase, etu bi apni khan ke janai dibo. Ahibi tate jabo. Sob dukan tu dikhai dibo naparibo, hoile bi etu khan ase first floor aro second floor moikhan Naga entrepreneur khan kiman ase taikhan group pra ekta spring offer dina ase de. To etu khan sob taikhan kali Saturday pra taikhan shuru kurina Monday, Tuesday tak dibo. Aro yate Sunday Tops bi ase ekta, aro moikhan yate sister logote bi tai laga saman opor te bi ekta duita hudi sabo. Good morning. Etu apni la saman tu kut kut pra ane? Sir, moi tu etu moi nijor pra na banai kena rakha la ase. Moi kunba materials tu yate pra loi, aro kunba materials tu bahar pra ane. Ena kuri kena moi la kali, moi la sale tu offer tu bishi bhal pra diwole ase sir de. To moi laga, moi dukan bitor te tu 17, 18 pra bika khan bi moi 1000 pra diwole ase. Aro 15 nohole bi 13, 14 pra dia khan tu moi 800, 700 ena pra diwole ase sir. Moi la offer tu ena ase. Okay. Thik ase. Mota khan karne eku Valentine's gift ase na nai? Mota khan tu kini kena maiki khan ke diwole paribo. Ete ase maiki khan la wear kare khali ase na. Okay, okay. To ase. Thik ase. To etu ase, etu bi ekta Sunday Tops ase. I mean, tai la dukan la nam. Nijor design kuri kena taikhan kali Saturday, Monday aro Tuesday te taikhan etu special offer taikhan etu di kena jabole laga ase de. Aro moikhan etia second floor te jabo. Second floor te bi jai kena moikhan ki ki saman khan ase etu apni khan ke dikhai dibo. Ahibi. First floor aro second floor te moikhan bishi bhag tu etu complex te maiki khan la saman khan he bishi thake. To etia etu International Culture ase, shop number 15 ase, aro yate etu store te bi ki ki saman khan pai aro ki kut kut pra ane etu bi moikhan hudi sabo. Yate madam bi ase, to thank you moikhan ke join kuri dia karne. To apni khan tu moikhan jani bole mon tu apni khan tu saman khan etu apni khan la yate complex te ani na bishi bhag tu kut kut pra saman khan tu ani na apni khan bikai? Yeah, thank you, Atuna, and then the Hornbill TV for coming. Moikhan saman tu hoile etu Bangkok, China aro Hong Kong enia pra collect kuri kena ani. Aru moikhan nijor jai kena hand pick kurina ani. Means moikhan manu khan ki tu bhal pai, etu sai kena ani. Aru kunba manu bacha khan laga ani, kunba manu jawan khan laga ani, kunba working ladies aru young moms, moms etu khan sob laga collect kurina ani. Aru moikhan tu it's not only about business. Yate complex te thaka laga moikhan Naga khan tu bishi highly qualified, educated youngsters khan bishi ase, aru they are so responsible, bishi responsible manu khan ase. Aru shadi kura khan hoile bi moikhan etu, it's not only about business, hoile bi maiki khan para yate tai khan etu business tu kuri, aru tai khan laga husband khan tu ministry te full time ministry bi kuri, aru etu nishina moi laga husband moi jun bi ministry ekta kuri ase, which we are supporting through this business. So it's not only about business, hoile bi moikhan etu para ki tu earn kuri, etu para moikhan ministry te bi help kuri, etu nishina ase. Okay. Moi bi first time jani ase, apni khan hodai sal eneka mega sale kuri na thaka laga tu. To, ite Dimapur te koise koile non Naga khan he market te bi etu bishi tahan he dominate nohoile bi bishi tahan he bishi thaka laga ase. To etu complex te moikhan Naga entrepreneur khan kiman jon nisna ase etu complex te? Yate moikhan about 17 to 20 nishina ase moikhan. Okay. Yeah. To ine dusra khan ke compare kurise koile kineka ase, sale khan hoile bi manu khan aha khan bi kineka ase ajikali? Hoi, ini Isor morom pra bhal ase. Jania manu khan toh sita moikhan logote bisari kena ahi jai. Kile mane yate thaka manu khan selected aru moikhan laga choice khan ani jani kena aru bhal quality khan ani eneka jani kena. Jania manu khan toh sita ahi jai. Aru kunba toh moikhan opor te hoa pra, "Wa, yate bi eneka bhal thakishe na ki, piche te bi ahibo de," eneka kurna ja khan bi thaki jai. Etu nishina ase. Acha, madam, ine ekta add kuri dibo. Apni khan logote saman kinibole ahise koile, bargain kuribole kineka ase, bhal ase na bia ase? Bishi bhag tu ina manu, moikhan nijer Naga manu khan ke toh bishi bia, like bargain kuribole bishi tan ase, eneka koi toh. To kineka ase apni khan, itya especially moikhan yate Naga entrepreneur khan yate 17 to 20 thaka khan toh? Yeah. Bhal ase, jania khan tu quality jania khan tu ini ahi kena iman bargaining nokore. Hoile bi ketiaba tu moikhan nathaki kena staff khan ekla thaka time te kunba tu ahi kena moikhan Naga khan hi bishi dam mange eneka koa khan bi thake. Hoile bi moikhan bishi dam laga bi ani bhal quality aru reasonable price below 1000 laga bi ani eneka ase de, 300, 400 para starting kuri kena ini 5, 6000 tak laga bi ani eneka ase. So, acha, mane, bishi bhag tu moikhan etu Bhutanese khan he chulai na. Tahan ke compare kurise koile same hobo price khan tu na kineka ase? Yeah, same, same. Products tu same ase koile dam tu same hi hobo. Hoile bi moikhan exceptional aru bhal quality ekdam unique khan kunba anishe koile tu etu tu aru olop high range te hoi jai. Otherwise, saman khan tu same ase koile dam tu sob same hi hoi jai eneka ase. Yeah. Thank you so much, moikhan ke time dia karne. Aji Friday ase, kali Saturday pra tahan mega sale tu Saturday, Monday aro Tuesday kuribole ase de. To yate apni khan offer hoi, offer laga tu kineka ase? Sob saman tu nohoi la, apni khan particular eneka saman khan ase na, offer la tu kineka ase? Moikhan etia offer tu di ase, kuntu moikhan rasta te ulai kena, step khan te ulai kena rakhibo, etu khan tu stock clearance khan laga ase, aru dukan bitor te ahishe koile, tate bi offer pabo, eneka ase. Acha, thik ase, thik ase. Thank you, thank you so much. Hornbill TV sai thakile bi dukan te ahi kena saman sai kena ki ki lobole mon ase sa nasaishe koile tu etu tu nahobo. Aro apni khan aha piche te saman khan bi ki ki discount pabole ase, tahan stock clearance bi kuribole ase koise. To obviously stock clearance kurise koile saman tu offer tu bishi bhal pai. Purana stock nohoi de, tahan etu stock clearance ase de. To ahi kena apni khan check out kura piche te saman tu ki ki ase apni khan sabole paribo. Dusra jaga te, dusra dukan te jai na aro ekjon duijon ke aro interaction kuribo. Thank you so much, madam. Thik ase, aro moikhan dusra store te jai na saman khan bi dikhai dibo. Etu bi ekta store ase, apni khan dikha nisna. Etu second floor te tu sob maiki khan laga saman khan hi ase de. Juta khan, bag khan, sob alag alag. Etu bahar country, China, Thailand, Bangkok khan pra ania laga sob saman ase. Aro yate moikhan ekta store te bi jai na apni khan ke ekta duita etu la offer opor te bi moikhan hudi sabo. Sob etu second floor te thaka la tu moikhan Naga entrepreneur khan he etu chulai kena ahi ase. Good morning, madam. Good morning. Acha, anyway, apni la dukan te bi sai hisab te sob maiki khan la, bacha khan la bi sob mix ase na apni la dukan te? Hoi, hoi. Yes, yes, mix ase sob. Mostly ladies items. Okay. Yeah. Acha. Saman khan tu kut kut pra ane apni bishi bhag tu? Mohan tu, we go to Thailand, we go to some cherry picked from Korea, Hong Kong, and some few Indian cottons also we bring, and China mostly. Yes. Acha, etu apni la mega sale laga opor te, etu moi huna hisab te tu every year eneka kuri koi na. Yes. To apni la sale kali pra shuru hobole ase, timing khan bi keneka ase, aro sale time te keneka thake manu khan la customer khan bi? Okay. Thank you so much for the question. Mohan la sale tu starting from tomorrow, that is Saturday, Monday and Tuesday. That is date 10, 12 and 13. Ini ase. Aro sale la price tu 99 rupees pra 1500 tok ase. And the timing tu mohan 8:30 koi kena ase. Hoile customer tu ini rush hoi jai de. To ini 8 pra loi kena 6 tok. Inia mohan la bhabna tu inika ase. And then mohan sale tu apni dikhai dia nishina stairs pra loi kena kure. Customer laga response tu so far so good. And mohan tu etu tu ini new spring collection saman anibo karne dala la ase. Mostly manu bhabe ki mohan old stock clearance kuribole bhabna inia feel kure manu na. But what we do is, like, we want to support people also, especially locals khan, tahan saman bhal lobo mon jai and at a very reasonable rate. That's what we all want. So mohan bi we try to give away good items. Mohan 2000, 3000 pra bikala bi ki kunba tu ini 500, 600 pra bi mohan di de. And that is the way of promoting our own shop also in a way, and that is the way of helping people also. To itu hi mohan, specially itu surrounding de, we local women and local married women and mothers, mohan bishi yate dukan ase, and then we have the store, and then we collab and we do this sale. So mohan tu, we try to help people in a way to promote our own business also. Once in a year at least eneka offer dia tu bishi bhal ase. To ene customer khan apni khan la dukan te walk in kurile tu eta saman hisab te offer bi dibo la? Yes, it's not, mohan laga sale is not only depending on the sale we are doing outside. Even inside the store also, mohan tu any discount items khan tu thake, we do it. And any viewers khan ke ekta kobo mon ja tu, people think like Naga manu ase, price tu bishi hobo, bargaining kuribo napare. You know, those are some of the assumptions people think. But those were the days de, mohan kobo thaka tu, those were the days where our foreparents tahan business kura la alag ase, and now we, like, educated people bishi ahi jaise. We know the product, we know the quality, we know the pricing. To itia tu, what we do is, like, we try to understand people's concept, idea, aru manu laga wants, aru ki ase etu. And we, yate Naga manu tu ki, yate dukan thaka tu, we go cherry pick ourselves. Aro we try to bring items which are not common. Etu karne customer to ahe. It's not, we generate customers not only from Nagaland, from outside the states, Mizoram, Arunachal, Manipur, and Shillong. They come for wholesale. And inia kuri kena tahan jai. And we are so, we think that Naga manu khan shopping nijor la nakure inia bhabe na, but it's not like that. Naga manu khan bi bishi ahi na mohan la saman lui de, and then in fact they say that manu alag manu la hat pra loa toh apni khan la di lobo koi na na. To ini business tu bia tu nohoi, and then we hope that again, after this people will come, flow kuribo, and then in a way they'll try to promote our business also and help us. Yeah. Thank you, mohan ke share kuri dia karne. Ekdum bhal khobor, mohan Dimapur te hoile bi offer dibo na nai koina bishi bhag to mohan bi etu special moment ke rukhi thake. To specially first floor, second floor te to itya takan offer dia laga saman khan tu bishi bhag tu maiki khan laga ase. Maiki khan laga ase, hoile bi takan etu age te pra madam pra price koi dia nisna 99 pra 1499 tak, mane around 1500 e koi lobi, 1500 la mojot te takan etu stock clearance khan hoile bi takan la step etu bahar te hoile bi, complex la bahar te hoile bi display kuri kena kali Saturday pra Monday, Tuesday tak takan etu offer dibole laga ase. Interest thaka khan, specially mota khan bi ahibo paribo, Valentine's Day bi ahi ase, to saman khan bi kinibo koile bi alop sasta pra discount pai na bi apni khan dibo paribo. Bhal khobor tu sob manu nimite ekta eneka special offer dibole laga tu L Heritage Complex, Hong Kong Market te ase. Apni khan ine walk in kurise koile ekta dangor building red color kurina thakibo. First floor, second floor te ahina apni khan saman khan sai kena piche te khushi lagise koile dusra manu khan ke bi koi dibi. Aji nimite mane ase, moi Eden Ayre with camera person Joy Watch for Hornbill TV, Dimapur.